celebrating 123 years of God's goodness. Here are Knox UMC's anniversary activities this October with the theme Living in Faith, Tested by Time, Moving On with Love. We will have special midweek services during our anniversary month. On October 7, join us with our special guest speaker, Reverend Francis Fajardo, for our Healing Night. And on October 14 for our Revival Night with DS Reverend Christine Atrell. October 17 is our anniversary Sunday. Let us celebrate together as a church with a special message from Bishop Rudy Juan. We will also offer our replica covenant offering and anniversary Thanksgiving offering during this celebration. It's our latest turn on October 24. Join our Sunday worship services and hear the special messages coming from our lay leaders. Brother Sammy Landingin at 7:30 a.m., Brother Dave Sansano at 9:30 a.m., and Sister Lex Laguerta at 3 p.m. Finally, on October 31, let's celebrate with our kids as we have our Children's Sunday. Join us in all services and hear the message from our special speakers. Sister Leia Amor Antonio at 7:30 a.m., Deaconess Christy Flores at 9:30 a.m., and Sister Cel Ramos at 3 p.m. So mark your calendars and join us online. Visit our Facebook page and subscribe to our YouTube channel for more details. Sagken mami kanawa Ranyag ken daet mangbungon ken kwana Taalwa
kentaya iti tutuken lina may warna kasla tabuk na lapit kamunay sikat katale di ka magkurang inget irut na asim na indaklan na marswagayem ken mangisalakan Diyos nga amami ayat mo't dakkel kantaan da ka lagiti anghel da kami aparswag kanta kamet pudno apa nagdayaw in kampiten. Amen. Madaydayaw ti Apo, nasayaat akantaen ti pagdayaw iti Diyos tayo. Nasayaat ket rumbeng ti mangidaydayaw ken kuana. Agkararag tayo. Manakabalin ket managayat nga amami nga nailangitan. Agyaman kami iti gundaway nga inted mo kada kami. Nga maminsan pa'y Apo, umay kam nga si papakumbaba nga isuko dayto ibiyag mi. Babaen ti panagdaydayaw, gapu iti Espiritu ken kinapudno. Ket dawaten mi nga babaen ti Espiritu Santo, isukuma ti mangpabileg, ken mangidalan kada kami. Bendisyonam iti amin nga paset ti serbisyo mi itang aldaw, nang nangruna iti anak mo nga isot aramatem itang aldaw, ni Engineer Samuel Landingin, nga isot mangted ti mensahe tinamnama ken ayat. Kastamet Apo dagiti koro, ni Sister Neri nga isot mangi daulo kada kami iti panagkararag. Uray pa'y dagiti agtukar, Apo. Awaten mi Apo nga rod ti grasyam, ken panakaisalakan mi. Daytoy Apo ti kararag mi, babaen tinagan ni Apo mi nga Hesus Kristo. Amen. Amen. Amok ti Diyos, sumbatan na kararag ko. Amok ti Diyos, sumbatan na kararag ko. Huwag biyaga ka na santuan, kinadakes pagpanawan. Amok ti Diyos, sumbatan na kararag ko. Item ti tinapay, ti biyagap mo. Maipay ito'y kararag. Kasmanang ted mo jay, den nagbaybay. Kadagiti tao adunay. Ibasa kada kayo tinaimbag adamag masarakan iti surat iti Hebreo kapitulo 10 versikulo 20 ken 2 gingan iti 20 ken 5 ket may basaek iti naimbag a Biblia ket kastoy iti maibasa. Umasidag tayo nga rod iti Dios iti napudno a puso ken natalged a pamati. When umasidag tayo a nadalus ti puso tayo nadulusan iti dakes sa konsyensya ken iti bagi tayo an ugasan iti nadalus a danom. Agtalined tayo nga rod a natibker iti namnama tayo agsipod ta mapagtalkan ti Dios amang tungpal iti karina. Panunutin tayo no kasano iti panagtitinulong tayo iti panagayat ken panagaramid iti naimbag. Di tayo liwayan iti panagigimong tayo kas araramiden dagiti dadduma at addapay kuma ti panagpipinatag tayo ita ta makita tayo nga umasidagan ti aldaw
Ni Apo Diyos, nagbendisyon, iti panakaibasa, iti paset, tinasantuan na surat. Amen. Ti sasao anaragsak sao ama mabiyag. Ti sasao anaragsak sao ama mabiyag. Therefore, go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, and teaching them to obey everything I have commanded you. And surely I am with you always, to the very end of the age. Let us continue moving forward with love, as God has commanded. Together, we can look forward to the next years, serving God and making Him known throughout the earth. You're my brother, you're my sister, so take me by the hand. Together we will work until He comes. There's no foe that can defeat us when we're walking side by side. As long as there is love, we will stand. Sometimes it's hard for me to understand why we pull away from each other so easily, even though we're all walking the same road. Yet we're building dividing walls between our brothers and ourselves. Oh, but I don't care what label you may wear. If you believe in Jesus, you belong with me. The bond we share is all I came to see, and will change the world forever if you will join with me. Join and sing. You're my brother, you're my sister, so take me by the hand. Together we will work until He comes. There's no foe that can defeat us when we're walking side by side. As long as there is love, we will stand. The day will come when we will be as one, and with a mighty voice together we will proclaim that Jesus is King, and it will echo through the earth. It'll shake the nations, and the world will see. You're my brother, you're my sister, so take
Giyaman tayo iti mensahe iti Nax Virtual Choir. Ya po Diyos ko may didayaw kadag iti biyag iti members iti choir tayo. Ket iti dayto nga bigat iselebrar tayo ti Lady Sunday. Ket maysa nga laiko iti agsao kada tayo. Ket isuna ket associate lay leader iti umuna nga serbisyo ti 7 a.m. service. Ket isu nakakabsat, ket isu ti chairperson iti Highways Transport Cooperative, ket madaydayaw iti nagan ni Apo ting Hesus Kristo, iti biyag, iti mensahero na, iti daytoy ngaldaw, nga awan sa bali, no di ket ni Engineer Samuel Landingen. Ket denggen tayo, iti sasao nga isu nga iburay na kada tayo iti daytoy nga bigat. Kaya manak pastor, pinaka-introduce niya kanyak, ket palubusan dakman nga kablaamon kayo ti 123 years tayo nga dito yung Nax. Naimbag nga bigat tayo amin kakabsat ken Kristo. Dito yung naibasa nga teksto tayo, ket maadaw tayo dito iti pinangayab. Kuno pinangawis kada tayo. Iti muna, ken pinagigimong, ken pamati, ken dayjay pinagsagana tayo iti maudi nga isasangpet ni Kristo kada tayo. Intay man nga rod adalan wenno kitaan tayo man, no apay nga surwen tayo, kuma nga liwayan, pinagigimong tayo, akas maysa nga iglesia. Dito Hebro, ket inaman imbaga daytoy nga panggep, iti pamati, iti panangliway tayo, ket saan anaimbag. Adda nakita tayo, akas balaag, te bersikulo tayo itangal daw, ulitin tayo. Nga basahin, te bersikulo 25. Di tayo liwayan, ti pinagigimong tayo, kas aramiden dagiti dadduma, no diket, adda pa'y kuma pinagpipinat regta tayo, pak makita tayo, no umasidegen, ti aldaw ti Apo. Akas mariknak, iti panunot ko, nalawag da ito'y kumanga liwayan, di tayo kumaliwayan, ti panagkikita. Ngayon mamati nga adda kada tayo latta, ti saan nga mangtungpal. Akas maysa nga parte ti bagi, nga aduman ket sapay kumano, mabalin ket umay tayo. Tamaysa tayo nga, maysa da ito'y nga oportunidad, no maminsan, iti may saan nga Domingo. Ang recent time man, kuma kakabsat, no kitain tayo, akas may sa nga karit, nga pag subok da ito, ag sidukar tiriknak, takas makita itibagik, nga kasla nga biktima nakmat. Nguten no apay nga nalawag nga saan ko nga matungpal dagitoy. Ammo tayo nga naimbag laeng daytoy, ammo tayo anya daytoy nalawag nga rason. Sapay kumata lawagan ni Apo Dios tirik na ken panungunot ko. Masapol nga makita itibanag panagbiag ti adda nga pamati kadagiti aramid tayo kakabsat. Ti panagigimong wenno pinagkakaysa dagiti tattao ken anak ni ti Dios ket napateg launay ti biag ti maysa nga mamati. Ulitin tayo nga basaen ti bersikulo 22. Umasideg kayo nga rod ti Dios itinapudno a puso ken natalged nga pamati. When umasideg kayo, iti nadalusan a puso tayo, nadalusan iti dakes a konsensya, ken iti bagi tayo naugasan iti nadalos nga danom. Nagasat tayo, taamo tayo nga inawat na tayo ti Diyos, isut gapuna,
nga umasideg tayo ken kuana. Inawat na tayo ni ti Diyos saan gapo kadagiti aramid tayo. No dikit babaen ti panakabalin nga aramid ni Jesucristo. Saan laing umasideg tayo iti Diyos. No dikit addaan tayo pa'y iti napudno ken nadalos nga puso. Winayawayan tayo kadagiti aramid nga basol tayo. Isut ka po na nga may yadayo tayo kadagiti madi nga aramid. Ilisi na tayo kadagiti narugit nga panpanunot ken panagpanpanunot kastan ti biag nga addan ken Kristo. Kasaot as kasaot ti Dios. Di Ezekiel 36:26. Kunana, ikan kayo iti barong nga espiritu. Ikatekto ti bimato nga puso ket suktakto nga mga asi nga puso. Isut ka po na nga agtalinaed tayo assistive care. Iti namnama tayo, taammo tayo nga addaan ni Kristo kada tayo ket awan ti mabalinan ti dakes nga agaramid kada tayo. Kastoy tinamnama isu ti mang parubrob nga agtultuloy tayong manpay kadagiti karit iti biag. Agsipod ta daytoy nagkari kada tayo ke Dios nga mapagtalkan ken tungpalen na dagiti ingkarina kada tayo. No makitam dagiti bambanag akas panagkita ni Kristo ket mangrugi metten nga makitam dagiti panggep ti biag mo tunggal paset ti biag mo. Adda plano ti Dios kada tayo. No apay nga inayaban na wenno pinili na tayo. Isu nga panpanunutem tayo kakabsat no kasano ang maparigta ti tunggal mabalin nga penang parik na tay ayat iparik na tayo ti ayat ken dagiti aramid tayo kas may sa nga membro ti iglesia tapno adda responsibilidad tayo rebeng tayo nga papigsaen ti pamati ti sagtunggal may sa kada tayo ket ipalagip ti kinapateg ti tunggal may sa kada tayo dakkel ti maramidan tayo no panunutan tayo tunggal maysa no anya mabalinan tayo nga aramiden kas maysa nga adipen ni Kristo. Ikantay kumati importansya daytoy ipalpalagip daytoy nga bersikulo. No sa wen nga kasla personal ken ka daytoy kastoy. Kay jak lipatan ti aldaw nga panagigimong tapno rumegta dagiti kakadwa tayo. Kinapudno na masansan responsibilidad tayo iti kinaadda ti pamati tayo ta pinagtitipon wenno pinagigimong ket adda panggep iti biag tayo. Pagsiatan na anya ti bendisyon na umuna rumigta pumigsa ti pamati anapateg kadagiti kakadwam ken ammuta nga adda kabailam. Panunutem no pudno wenno saan tayo kuma nga sayangen ti panawen at ikinapudno ket mas asideg tayon iti aldaw ken ni Apo Dios. Aramiden tayo kuma iti amin akabalan tayo bayat nga adda pay pigsa tayo ken maaramidan tayo iti inaldaw ket magmagna oras masideg ti pagtungpalan. Kuna tayo kadwan pandemic mo ngem hana rason kakabsat agsipod taado tatan ti gadget kadwan sa nga Pilipino da cellphone na ket babaling dagitoy nga instrumento aramaten tayo nga kablaawan wenno
may share tayo the Word of God. Kita nyo, sagtunggal Pilipino, at kan na nga gadget. So nga, mabalin tayo nga ikararagan nita. Kumustahin nita. Alis to. Gapati gadget tayo. Idi rabi timawag ni Pastor Marcel Jay Balay. Kata hamot nga limod kada kayo nga kakabsat ko nga may isa nga Domingo ni bakat ko dyan St. Luke's sinapa Diyos nairuar mi di kalman kat ko na ni Pastor agkararag tayo mabaen ti cellphone kat pagyamanak launay yung kararagan na kami ni Pastor idi rabi. Thank you, Pastor. Panunutin tayo no kasano, ti pinagtitinulong tayo, iti panagayat, ken panagaramid iti naimbag. Verse 25, di tay liwayan, ti panaggigimong akas aramidin dagiti daduma, adi ket addapay kuma, ti panagpipigsa, pinagpipigsa tayo, makita tayo, nga umasidegan ti aldaw ti Apo. Na po Diyos, ti agbendisyon, kada ito nga oras, kada tayo amin, nga inted na nga sa amen. Madaydayaw iti nagan ni Apo ting Hesus Kristo, iti panakaipaay iti mensahe na baboon ken Engineer Samuel Landingen. Ket kakabsat awisen da kayo iti panagkararag iti daytoy ngaldaw kararag tayo po ay manalangin. Naindaklan ken man nakabalin nga Dios ipeksami tin kami panagyaman ken ka iti daytoy ngaldaw nga insagot mo kada kami amin mamatiken ka. Agyaman kami ken ka o Dios iti mensahe nga isu nga naipaay ang pamarigtay iti panagpamati mi ken ka. Agyaman kami iti biag ni Engineer Samuel Landingen iti panakaisagot iti biag na itangal daw ken iti panagpamati na panagpamati na ken ka o Apo. Aramatem ka diti biag na o Apo, iti panagserbiken ka, ken uray pay, iti umili, kang uranaan na, iti naipasdek da o Apo nga kooperatiba, iti Highways Transport Cooperative, nga itataw Apo ket addaandan, iti kabarbaro nga jeepney, ang maaramat, dagiti amin nga umili. When amami nga nasantuan, nagyaman kami ken ka, kadigiti amin anak mo itangaw mimbag, gapo iti sakit, iti COVID. Ket dawaten mi kaditag tultuloy, nga regta, wenno napintas no salun at kadakwada. Ken kadagiti addaan iti COVID o Apo, ket idawdawatan mi isuda, iti daytingal daw. Bendisyonam kadi ama, dagiti anak mo, nga isu nga addaan iti COVID, akas kada, Uncle John ken Auntie Esther Saklayan, iti Amerika. When amaming nasantuan, dawaten mi, iti napardas sa panaglaing da, manipod iti daytoy nga virus. Ket amaming nasantuan, dawaten mi tagtultuloy, apamendisyon mo, ken ni Manong Jimmy sa Monte, sapay kumawa po agtultuloy, iti panaglaing na, iti daytoy nga aldaw, bendisyonam dagiti paunog ng agas, ang makatulong Apo, iti panagimbag na. Kastamat ni Tita Nilda Landingen o Apo, ket agyaman kami ta nakaawi di sunan, manipod di St. Luke Hospital, ket adda ni di pagtainganda. Bendisyonam kaditi salun at na itangal daw Apo, ket may subli, iti kinapig sa iti physical nga bagina. Kastamet o Apo nga idawdawatan kan ikararagan mi ni
Mami Nati Pascual nga aday jay Jose Reyes Hospital itata. Ket sapay kumaapo ta ipaay mo iti naset nga salon at kenkwana iti daytingal daw. Bendisyonam kadi dagiti doctors nga mangtaming kenkwana. Kasamat o apo nga idawdawatan mini kabsat nga Wilfredo Manalad nga dialysis o apo. Ket bendisyonam kaditi salon at na. Ken kastamot nga bendisyonam amami nga nasantuan da Tita Cora ken Tito Willie Navarro. Bendisyonam kaditi salon at da iti daytingal daw. Ket amami nga nasantuan madaydayaw iti nagan mo kadagiti anak mo itagtultuloy nga nasayat nga salon at nga dakadakwada akas kadama ng Betreyes agyaman kami ti salon at na itangal daw. Ni Nanay Amor Sermonia, bendisyonam kadi isuna akan kanayon o apo ken intintero ang pamilya na. Ni Ate Adelina Roman o Diyos, idawdawatan ken ikarkaragan mi isuna, bendisyonam kadi isuna akan kanayon. Ni Kabsat nga Romel Padilla, bendisyonam kadi iti salon at na iti dayday tingal daw amami nga nasantuan. Damani Presi Ancheta ken Marcela Evangelista o apo sapay kuma tagtultuloy iti kinasayaat iti salon at da ken naraman mi apo ni Manong Vir Santos bendisyonam kadi isuna akan kanayon ken trabayo mi isuna ken kastamat o amami nga nasantuan da Tatay Manuel ken Maxima Garcia bendisyonam kadi isuda iti daytingal daw ni Manong Larry Correa ken iti family na kedumodawat daw po iti nasayat nga salon at ken ka ni Uncle James Saklayan ni America bendisyonam kadi iti salon at na ken uray pay da Manong Jaime Ferrer ken Jamanea Ferrer ket ikamatelek mi ken ko apo iti salon at dagiti nga anak mo ni Aisa Lia de Leon o apo kasyam kadi bendisyonam kadi isuna ken uray pay ni Dr. Lave Juan amami nga nasantuan bendisyonam kadi isuna ken uray pay iti salun at na ni Bishop Pete Torrio kamatelek mi ken kao apo isuna iti sangwana mitangal daw bendisyonam kadi iti salun at na ken itagtultuloy apan nagserbi na ken ka Nanay Josefina Bautista ijay Nueva Vizcaya bendisyonam kadi o amani nga nasantuan ken kadagiti amin nga kasangay iti daytingal daw ni Mrs. Priscilla Pangan nga birthday in October 27, bendisyonam kadi. Uray pay, iti panagkasangay ni Joshua Rodriguez di 20, agyaman kami ken kabsat nga karen nang. Kamatelek mi ken ko apo, dagiti amin nga anak mo, nga agyaman ken ka, iti daytingal daw. Gapo ita, dumanon manen, iti inda nga panagrambak, iti panagkasangay da. Ken kastamot, dagiti agselebrar, iti wedding anniversary daw apo. Agyaman kami, tayat, nga nagtaod ken ka, apo ming Heso Kristo, nga iso nga mangpabilog, itayat dagiti agasawa, nga iso ti dadawan, ang makita dagiti anak da. When amami nga nasantuan, madaydayaw itinagan mo, iti daytingal daw, ket dawaten mi tagtultuloy o apo, apan nang ipaay mo, iti presensyam kada kami, iti daytoy nga lawas, ken iti daytoy nga bulan. Agyaman kami, iti panakaaramat, iti biyag mi, agdaydayaw ken ka, ken ama nga nasantuan, makipagrikna kami, iti family, ni Ate Carol Alvarado Mendillo, iti Yesina, iti kabsat na ni Ate Zenaida Alvarado, ket bendisyonam kadid, iti pamilya o apo, iti Alvarado, iti dayto nga panawen, iti panagsina, ket amami nga nasantuan, amumi, asaan mo isuda abaybayan, sika iti mangliwlawa kadakwada, ken uray pay, dagiti amin ipatpatig niyo apo, nga iti dayto nga panawen, ket adda iti liday kadakwada, gapo kadagiti isisina, dagiti ipatpatig dayti biyag, when amami nga nasantuan, ikamatelek mi ken ka, iti biyag ni, keta sursurwan mi kadi o Diyos, ang nakasagana kami akan kanayon, no anyaman dagiti mapasamak, iti biyag, gapo tamamati kami o apo, akas ko na ni San Pablo, iti biyag ket para ken ka, ket nga rod isagot mi, dayti nga biyag, iti pakaikaryan na o apo, nga panagserbi ken ka, ket amami nga nasantuan, dawaten mi, apakawanen na kami, kadigiti adu nga nagbiddutan ken nagbasulan mi ti sangwanam.
Bendisyonam kadi, iti sagtumunggal may sa kada kami, kadagiti aming anak mo, anak kadwami, iti online service, agyaman kami, iti presensya da aming nasantuan. Bendisyonam kadi isuda, iti daytingal daw, kang runaan na, dagiti anak mo, at daday di balasaw taaw, dagiti patpatek ming OFW, trabayam isuda apo, ket iyadayom isuda, iti sakit manipod, iti daytingal COVID, wenno iti dadumapay nga sakit. When amaming nasantuan, bendisyonam kadi, iti United Methodist Church, dagiti Pangulo ni Apo iti Iglesia, keta sika kadi iti mang bendisyon kadakwada amin, iti daytingal daw raman, dagiti amin nga laiko o ama nga nasantuan. Ket amaming nga nasantuan, da kami ngagserserbi ken ka, ket ikamatalik mi nga ken ka o Diyos, iti biyag mi tangal daw, aramaten na kami o Apo, tapno maiwarnak mi, iti naimbag adamag, may papanken ka. Kitagyaman kami, iti gundaway o Apo, na may sangalay ko, iti agsao may papanken ka. Agyaman kami, iti nabak ng akapadasan na, ken narikna na o Apo, iti panangipatag mo ken kuana. Ket dagiti iti dawat ken kararag ni, babon iti naga ni Apo ming Hesukristo. Amen. Yaman kami, Pastor, ti kararagyo. Ket itultuloy tayo, Apo, ti agserbi kiti Apo, babaen ti panangted, ken panagtulnog iti sa uti Diyos. Ita ti kanito nga maala, nagiti sagsagot tayo, ken nagitay tights tayo. No han kay nga baligi kakabsat nga itinag ijay Gcash account tayo, ijay may isa nga Gcash ta napunon sa mangyamaisan. Ket kinuna iti Deuteronomy 16:17, masapol ang mga itugot itunggal may sa iti sagot, kas mayan nurot iti imparabor iti Apo a Diyos yu. To'y sagot ayegi, nagkaod ako kwam, intalek mo kada kami, dakam ti agaywan. Amen. Adtoy o Apo, dagiti sagsagot nga ipahimi iti panagserbi mi ken ka, agyaman kami kadigiti anak mo o Diyos, iti panangbendisyon mo kadakwada, ket bendisyonam kadi dagiti trabaho da, dagiti negosyo da, dagiti pamilya da, ken ipakpakaasin ni Apo nga dayom isuda kadagiti anyaman asa gubanit, ket ibendisyonam isuda akan kanayon, tapno akan kanayon agyaman da ken ka, ket tunggal aldaw ti Domingo Apo, ipaayda iti sagot da iti Knox United Methodist Church Bank account, ken uray pa iti Gcash account, madaydayaw iti nagan mo, Apo ming Hesukristo. Amen. Kakabsat iti daytingal daw, ket adtoy dagiti damdamag. Ipaay iti damdamag, babuan iti leader tayo ni Kuya Alan Aguilana. Kabsat, umadanin iti selebrasyon, iti Memorial Sunday, ket magandang umaga po. Today, we are celebrating the latest Sunday. Kaya mga kapatid, ang ating pong mga tagapanguna, simula sa Ilocano, sa 9:30 traditional service, and the afternoon contemporary service po ay ang ating mga laiko. Kaya po abangan natin na sila po ang magsasalita sa araw ng ito. Nais ko din po samantalahin magpasalamat sa matagumpay na selebrasyon ng ating 123rd anniversary. Simula sa Healing Night, sa Revival Night, at mismo sa Anniversary Sunday. Salamat sa ating mahal na obispo
Bishop Rudy Juan sa napakayamang mensahe. At siyempre po, sa ating pong laging nakasuporta na DS Robert Parcasio. Gayun din po ay patuloy namin pinaabot sa inyo na ang ating pong replika ay patuloy po na tumatanggap at tuloy-tuloy po ang pagtanggap ng inyong replika bilang ating covenant sa ating Panginoon. Kaya mga kapatid, sa araw na ito, nais ko pong ipaabot sa inyo ang ating pagbati sa ating mga birthday celebrator. No? Simula sa October 24, si Jessa Biernes at si Jedediah Shem Yap sa kanila pong pag-celebrate ng birthday. Gayon din sa October 25, batiin din po natin si kapatid na Glady Bartolome. No? Sa October 26 naman, sa Tuesday, batiin natin ng happy birthday si Rebecca San, si Randy Aquino, Arlene Ligo, Tarsilia Anacleto, at si Hajun Lagahet Lee. Sa October 27, Wednesday, ang magse-celebrate ng kanilang birthday ay si Sap Jaden Antonio, Jaya Celes Gonzalez, Federico San Diego, at si Vanessa Setay. On October 28, Thursday, batiin din natin ng happy birthday si John Patrick Tio, Sebastian Maribojo, at sa October 29, Friday, si Kayela Gail Guevara, si Rachel Joy Nalus, Ofelia Diego, and si Anessa Sermonia. On October 30, sa darating na Sabado, of course, si Ferdy Diego, at ang atin din pong doktor na si Doc Charity Charis Gorospe. Sa kanyang at yan din ang kanyang kasama dito ay si Jude Ong na magse-celebrate din ng kanyang birthday sa October 30. Mga kapatid, sa darating na October 31st, no, ay magse-celebrate po ang ating mga kabataan, no? Children's Sunday. At ang tagapanguna po ay ang ating pong sa Ilocano Service ay ang ating pong kapatid na Lea Amor Antonio. Tapos po sa Traditional Service, ang ating pong dating deaconess na si Ate Christy Flores. Siya po ang magsasalita. At gayon din sa ating Contemporary Service ay ang ating kapatid na Celia Ramos. Ngayon mga kapatid, sa darating na November 7, ito po ay Memorial Sunday and Last Supper Sunday. Mayroon po tayong tinatawag na traditional o ritual na gagawin po mga kapatid. So kailangan po isend po ninyo ang mga pangalan ng ating mga mahal sa buhay na nauna po sa atin, kasama po ang kanilang mga pictures, no, o photos doon sa Google form na ipapadala po sa inyo ng ating media team. So we encourage everyone, especially doon sa mga Zoom attendees, na to prepare a candle and flowers. This is for the traditional ritual that we do dahil nga pandemic po, to give honor and remembrance to our dearly departed loved ones. So mga kapatid, yun lang po ang ating mga announcement. Kaya patuloy po tayo sa ating pagmamasid at pagkikinig ng ating pong sermon at ang ating pong mga announcement sa mga darating pang na mga linggo. Maraming salamat po at magandang umaga muli sa inyo lahat.
Yan, meron lang po tayong karagdagang announcement para po dyan sa sinabi po ni ating lay leader. Iahanda po natin yung ating kandila sa kanya-kanyang mga tahanan. At kapag ka po na-flash na po yung names ng inyong mahal na kamag-anak, na isinend nyo po yung names. So kapag nakita nyo pong itinataas na po yung names nila sa ating screen, doon po kayo magsisindi ng inyong kandila. Yun po. Tayo pong lahat. At after po noon, kami po rin dito sa church ay ganun din po ang gagawin at mananalangin po para po sa ating mga mahal sa buhay at sa mga pamilya. Yan. Nakasumpo tayo doon. Thank you po. Okay, agyaman tayo iti apo ken dagiti dumapay nga damdamag ket isuti panangipaay iti tulong ket dagiti kakabsat tayo ijay norte kang randa di Ilocos nga adu dagiti naperdi nga properties da ket agpatpatulong da kada tayo kakabsat dagitoy dagiti iglesia nga na adu dagiti naperdi nga tugtugaw da ket awanen iti serserbi na kakabsat iso nga agpatulong da kada tayo iti daytoy nga tiempo sapay kuma ta makatulong tayo kadagiti iglesia ijay Ilocos Norte ken Ilocos Sur region kakabsat ni Apo Dios kumay tagbendisyon kada kay amin amang ted iti tulong ket ipayo lata ibagayo ditoy office iti NACS dagiti tulong yo wenno sendan da kami iti message iti messenger no kayat yu ti tumulong kakabsat tatno may paay kadagitoy nga iglesia tayo. Ni Apo Diyos ko maiti may daydayaw. Agayat rebeng mo padamatao kaasiken ko na itip mo no adarigat na ken ko na inka biag ni Jesus sarita emala agayat rebeng mo padamatao ni Jesus na dungo titalit mo no di mangipangag isut anusam inggan at di kanto mairagpan di kanto sagdayan abagbagaan anusam tuaganit kita agayat rebeng mo padamatao ni Jesus na dungo titalik mo o puso anak nuan basulan arway panagkadalos mo agawaan takas tat karbengam ken mangipaay tapno aglak ang kain tinamay agayat rebeng mo padamatao ni Jesus na dungo titalit mo no in kaimanan biag ka na sa
kabsat, ganyanin malpas, dahil nga serbisyo tayo, ket ni Apo Diyos kumay tagtultuloy, amang bendisyon kada tayo amin, kada kita nyaman nga aramiden tayo, iti dayto nga aldaw. Ket sapay kuma, ti pamaysa tayo, ti panunot tayo, itin tayo panagdayaw ken kuana, agkararag tayo. Agyaman kami ken ka o Diyos, iti gundaway, ang nakapagdaydayaw kami, iti nasantuan, anagan mo, iti dayto nga bigat. Agyaman kami, iti panakariing ni anasapa, ken addaan kami, iti nasat nga salon at Apo, tamno maaramid mi, dagitoy nga ministeryo, iti panakaiwarnak, iti naimbaga damag. Agyaman kami, iti biyag ni Engineer Samuel Landingen, gapo na tayo iso, iti naramat mo itangal daw Apo, iti daytoy nga panakaipaay, iti saom kadagiti amin nga anak mo. Ken kastamat o Diyos, iti biyag ni Ate Carol Mendilio, nga iso tinagbalin nga agpangulo kada kami, iti daytoy nga aldaw, bendisyonan kadi iso nakan kanayon, aramatim iti biyag na o Apo, ken ka, ket agserbi iso na, kadagiti na dumadumuang nga wagas, akas iti daytoy, agundaway. Agyaman kami iti biyag ni Brother Jodic de los Reyes, agyaman kami iti panagtugtog na dayting aldaw, akadwanan ni Deaconess Sharon, agyaman kami iti biyag ni Deaconess Irene, iti panagdemo na iti maramid inton Memorial Sunday. Ken kastamot, agyaman kami, kadagiti anak mo Apo, da Kabsat Ronnie, ken Renuel, nga isuday iti in charge iti technical team, agraman ni Brother Francis Sichanco, ken daddo mapay. Bendisyonam kadi isud akan kanayon. Ket sumayaat akan kanayon, iti panakaiupaay, iti serbisyo, iti daytoy nga church o Apo, ken kadagiti amin nga staff o Apo, ken kada kami amin, apapastor, nga aramatom o Apo, nga agiwarnak, agiwaragawag, iti mensahe mitang iti dayting aldaw. Ket ikan na kami kaditi sirip o Apo, nga gapuken ka. Tapno mailawlawag mi na imbag, dagiti mensahe mo Diyos, kang uranan na iti Sunday school mi o Apo, into no alas 10 iti ito no alas 10 o Apo. Ket amami nga nasantuan, ket bendisyonam amin nga anak mo, anak kadwami iti online, agyaman kami iti presensyada. Ket sapay kumao Apo, tagtultuloy, iti inda panagbuya ken panagdingeg iti sasaom tunggal serbisyo dito'y Knox United Methodist Church. Ket amami nga nasantuan, bendisyonam ka dito celebration minto no may nga Domingo, iti Children's Sunday o Apo. Ket bendisyonam kadi dagiti amin nga speaker mi. Ket dagiti ti dawat ken kararag mi, babon iti nagan ni Apo mi Jesucristo, kas manubot ken mangisalakan. Amen. Ti Ama ken Anak kuma, ken Espiritu liwliwa, dayawen nga ipangruna, ti langit ken ti daga. Ket ita awaten tayo tinaindaklan na bendisyon nga gapo iti nagan iti Dios Ama. Babon iti anak na isu ni Apo tayo nga Jesucristo, nga isu na ti dalan, isu ti pudno ken iti biag tayo. Ken babon ti panakikadkadwa ti Santo Espiritu, isu kumay ti awaten ti ita nga awan patinggana. Amen. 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 Madaydayaw itinagan ni Apo ting Jesucristo, iti daytoy ngaldaw.